咁呢度咧，嗰個 appraiser 呢度咧，有個主要咩叫 appraiser 咧？HVAC appraiser 咧即係估價，即係話而家有一間屋，然之後咧我哋要估呢間屋係值究竟係幾多錢。咁咧 CMA 頭先講過啦，就係 comparative market analysis，就係話一個報告一個 analysis 一個表，然之後咧佢有個 subject property， 有3個 comparable property， 咁然之後咧就因為呢3個 comparable property 揾咗出嚟咧係幾多錢幾多錢幾多錢，咁所以咧佢嗰間屋咧 subject property 就咁決定係幾多錢啦。咁咧有3個 approach cost 啦 capitalization 即係 income approach 同埋 comparable approach。好啦，呢度啦 comparable。cost cap， 頭先佢講嗰啲全部就喺晒度㗎啦。cost 點做？首先咧有分 direct 同 indirect， 咁咧我哋唔需要細記，如果認到記到就記，記唔到就唔緊要。Step 1， 首先 appraise 個 land 先。嗱，原來咧 cost approach 係首先我哋決定咗笪地值幾錢，跟住咧就決定估嗰間屋幾錢 replacement cost。replacement 同 reproduction 啊嘛 method 啊嘛，講過啦 replacement method 咁咯。所以首先講笪地係值2萬蚊，間屋係值8萬蚊。咁好啦，第3 estimate and deduct depreciation 呢個其實又唔係咁緊要㗎。咁我哋熟咗呢個先，跟住再教嗰陣時咧，你記得原來有啲 depreciation 可以減嘅。physical deterioration functional 同 economic 講咗啦頭先。頭先咪嗰張紙講咗咯，呢度咯，明唔明先？咁咧跟住咧就 step 4 value of the property， 其實即係話個地加個屋。地我哋叫 site 或者叫 land，屋我哋叫 building 或者叫 improvement。啱啱呢個問題係乜嘢 question 呢個咧 physical functional optional 呢個咧，只不過佢介紹咩叫 depreciation 啫嘛。即係咩叫折舊咁啫嘛。咁原來我哋雖然話嗰樣嘢折舊啫，間屋折舊啫，但係你折舊得嚟咧，你要有3個方向去講嗰個折舊啊！你唔可以求其話，佢舊舊啦咁唔得噶嘛，你究竟係舊係點舊法咧咁？好啦，最後咧就係 cost approach 究竟有咩好處同唔好處啊嘛？嗰個好處基本上即係話我哋佢個 cost approach 咧就係可以叫做容易計啦。就唔好處嘅話咧就係嗰個 cost 有陣時就唔準啦。如果佢係住宅嘅話，咪 cost approach 唔啱用咯。咁好啦 cap approach 另外一個名叫 income approach 啊嘛。咁其實嗰個式咧就係只不過係話 income 除 cap 等於 annual 等於 value 咁嘅啫。咁佢呢度講得深少少啦，例如話咩嘅 calculate 嘅 effective gross income。咁咩叫 effective gross income 咧？即係話首先 gross income 咧就係我哋實收嗰個收入。咁 effective 咧就即係再減埋晒嗰啲使費咁咯。好啦，跟住 operating expenses statement 有一張紙，嗰張紙有去使幾多錢，有幾多 income 咁。呢啲係嗰啲特別嘅 term， 認一認就好啲咯。得唔得？而家跟到啫嗬？跟唔到啊？我冇查㗎，我依家都。而家都蒙查查？係啊。OK 347，我哋睇到347。347，咁啊唔蒙查啦，咁清楚。一流啊 ，income 減咗個使費，咁等於呢個叫 net income 咯。net income 除呢個 cap rate 咪 value 咯，所以我哋頭先Jasmine 已經講咗呢度咯。